Magastos pang gabin ka. Teka lang. Sinong PT dalawa shaman dyan? Eh yun, ilan ang shaman dyan? Andito si Ili, tsaka si Bumble. Kaso si Bumble 'di ba nag-ano? Teka, kunin niyo walang PT, kunin mo ay Aeon Flux, Aeon. Sino ba yung isa kanina? Kunin mo muna yung 911. Google, kunin mo Google. Si Anxiety, kunin mo Anxiety, lipat ka muna doon. Kay Google. Wala kaming shaman. Bumble dito ka. Google. May dalawa nang nagtuturo sa ka, MP. May party Copy. yung 911. May party na. Bumble dito ka. May pull back tayo. Ay, nandito na ako sa 30, boss. Phoenix, nandito na sa Copy. Cell back boy, trapanok tayo. 8, 7, 6, macro, 5, 4, 3, 2, 1. Tara galaw boy, DCC ka po boy. Wala damage 2, 3 ha, pakapal boy. Dami na huli. Phoenix Dami na nandun huli. na sa Copy, pakapal. Ito lang tayo. Squaller ready boy ha. Tara push boy. Sordy squaller push na. Kill na boy. Itatakbo pa yan. Tulak nyo boy, yung silba umiikot oh. Pa-port side boy. Busin nyo. Tara tayo boy. Pasilip ako ng... Ayun, nice one. Nagpa-low high sila, high. Happy. Tara galaw boy. Galaw. Upper high na. Red. Happy. Kaliwa. Wala na pala image. Taga mo, nurse lang ako. Kapal boy. Unahan squaller, unahan na agad. 3 contra push. Dami na agapang oh. Sige, push nyo. Upper high daw Base pa rin. Base. Atras, Bumble, dikit ka muna dito. Nagpapasya. Dikit ka muna, Bumble, pa-image kami. 5, 4, 3, 2. Pabalik base, pabagsaan, Phoenix, bagsaan. Happy, tara galaw boy. Nareg boy, nareg. Nareg. Nakaapak lang. Yung CPU na reg hindi yung Zaver. Nagpa-30 side. Macro, baba. Wait lang, nag-away yung mga bully ko, wait lang. May slow ko to ha, may Damage slow lang ko. Yung Iris, patayin nyo na oh. Macro, wala. Macro. Buying rival costume, mga boy. Macro. Pakapal lang muna dito boy, pakapal lang muna. Pabi-image kami Bumble. Huwag ka na mag-scout Bumble ah. Kaya na nito kami yan. Macro boy. May slow ko to ha. Paki-dragon na agad boy yung gear 5 boy. Dinagon ko na. Okay, abot na yan boy, abot na. Port na boy. Port na. 8, Flash. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tara galaw boy. Panok tayo boy. Squaller ready ha. Sige, push nyo. Squaller ready, push. Makapal kayo boy, macro. Daming sordi sa likod ha. Saan yung Tommy? Dalawang naka-auto lang sa TH. Naka-auto. Skillan nyo na yan oh. Fuck me daddy. Macro. Pa 30 boy. Abutan nyo yung pain boy ha. Macro. Wag na boy. Macro boy. Clear pabagsaan Happy. Macro. Ito boy, MP boy, C4 ha. Boy, ikat nyo na. Skill na boy. Skill na. Sa likod. Boy, ako lang magsasalita. Macro. Wag nyo isagat boy ha. 3, 2, 1. Asan si Sarah namatay? Wala. Diyan lang boy. Harang. Harang yung squaller. Macro, sunod dito boy ha. Full quiz, pinasok mo. Sabi ko harang lang. Macro boy, likod natin boy. Ready IC boy. Ready IC sa likod natin boy. Kaya banat pa. Fuck, hindi ako nakaskill. Banat pa. Bilog lang namatay boy ha. G3 pa, boss. Bilog lang namatay. Copy. Bilog lang namatay boy. 3. Kakapush lang ng Phoenix. Copy 2. 1 trap push boy mga nasa bilog boy. Yung iba napalag pa dyan. Palag nyo na Napalag pa iba. Napalag pa.
Sundot nyo na boy, sundot nyo na, isundot nyo na. QC boy oh. Hawatin nyo itong mga to oh. QC boy, hawatin nyo itong mga to boy. QC boy, QC, hawatin nyo to boy. Hawatin nyo itong mga to. Skill nyo yung sinagudas ba no? Tangina. Boy, skill nyo mag-isa dyan. Patori boy, Ay, patori boy. Tori pa. Patori boy, skill kayo patori boy. Nag-iwa ko ah. Pasok yung iwa, nice one. Ganda ng ready one dyan oh. Port side boy. Skill pa boy ah. Namatay ako. Pansinin niyo yung mga MP ah. Yung mga sumusundot-sundot dyan ah. Atras tayo boy, atras na tayo boy, atras na tayo. Atras na. Atras na. Dito lang boy, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Wala pa, QC pa lang ako. Sakit lang. Tayan tayo. G1, C4, C5 wala. Walang tao. Copy. Saan si Bumble? Tagal mo Copy, Bumble, Mitch, saan ka na? G3 na. Kapal lang pa ya. Macro boy. Clear pa, 30 knock ka. Wala pang tao. Copy, macro boy. Clear daw 30 knock boy. Itong scouter ako, kunin natin to boy oh. Scouter tayo ni Mimit sa likod. Yung 2. Likod natin, boss. Main gate, MP, Phoenix, Tingin na likod, flashing. Slope. Slope. Tingin na likod boy, tingin na likod squaller. Huwag niyong pasukin boy. Yun dyan lang sa ano boy, entrance lang boy oh. Tingin likod ha, baka malikuran tayo ulit ha. Wala C4, na boy. Phoenix, C4, MP, Clashing. flashing. C4 boy, pasok boy, C4 boy. Skill kayo habang pumapasok boy. Skill kayo habang napasok. Skill habang napasok boy ha, skill habang napasok ha. Nice one. Nice two. Pansinin yung Devil J, nasa gitna oh. Putang Ay, ina. napatay ako. Okay, pansinin nyo boy, yung Silva Soldic boy, nasa gitna pa rin. Bumble, pasakring ka Bumble. Pushing nga Phoenix ah. Happy, C4. lahat na namatay, Kasi pakiusi boy. Pakiusi lang boy. Pakiusi lang. Sakre-sakre ka Patay lang dyan, ako. Google. Sakre-sakre mo Google yung ano. Ibang tropa, clashing pa sila dito. Clashing pa Marami C5. damage ko. Phoenix na lang ah. Naghahabulan na lang yata itong mga to. Atras tayo boy, dito lang boy. Damage. May Seven. FS dito. 6. OBA din ako. Wala pa. Cooldown pa din ako. Mes, mic ka mes. Umiikot ba yan? Macro. Oo. Macro, likod natin boy. Tingin likod natin ha. Likod natin Ayan na, boy. ayan Ayun na nga, yan. yan ha. Ba't nag-aatrasan pa boy? Squall boy. Saan yung squaller? Ina ko ng damage. Fuck. Wala pa akong boss. Steady, hit mo na yun oh. Ito, sinakrehan ka lang sa harapan mo. Andiyan ang Phoenix boy ha. Andiyan ang Phoenix boy. Yung killjoy na lang oh. Pumasok mag-isa oh. Macro. Ito pa boy yung X oh. Walang image. Okay, palagdalan tayo dito boy. Palagdalan tayo dito boy. Palagdalan. Wala na lang overextend. Wala na lang overextend boy. Palag nyo na lang. Wala na lang overextend. Nasaan ako namatay? Okay nang splash yan. Bilog na. Dami lang taga. QC. Puta. Happy. Yung dami. Happy. Bumalik pa G3. Okay, Hindi. bilog lang. Wala kami QC pa rin. Tayo ka namin. Bumaba. Happy. Okay na, tara galaw. So may NN nata yan. Teka. Last scene, ano yun pababa sila ng slope eh. Macro. Yeah, NN, yung bus side NN. Bus side Copy. NN. Walang audition ha. MP na lang halos nandito pero pumapalag Yes, sa skillan nyo na Phoenix. boy, skillan nyo boss pa yan, boss pa yan boy. NN na. Copy, Nagbabagsak. copy. Macro boy, sinadikoy boy, naiwan boy oh. Police side oh, NN side boy sa likod nyo. Pansinin nyo boy, nasa likod nyo, nuke lane, pansinin nyo. Atras, hanggang kitigas lang, atras na, nawawala Putang Phoenix. Yung Silva Soldic oh. Atras nga. Cancelin nyo yan, Lin boy, cancelin nyo. Macro, low SG lahat boy. Palo SG kayo boy, DOD nyo na yan oh. One hit na lang. Isang dragon na lang to oh. Dragonin mo ng aral. Nice one. Low SG lang. 8, 7, 6, 5, 4, 3,
2, 1. Tara galaw, boy. Galaw. May mga MP Macro, Phoenix galaw. dito sa DB lane. Happy. Macro, balik tayo, boy. Hitable na yan, ha? Bagsakan na MP Phoenix. Di pa Kapal. hitable Phoenix ha, di pa hitable Happy. Phoenix. Dito lang, boy. Dito lang, boy. Pushing Walang MP, pushing atras MP. tayo. 3, 2, 1, balik, boy. Skill, squaller. Huwag kayong makiatras. Kapag-ayos ako dyan ha. Nice one. Boy, yung mga umikot sa inyo, yung mga umikot, boy, yung mga umikot, pansinin nyo, boy. Ako lagi alay yun po. Pansinin nyo yung mga nakiikot, boy. Pansinin nyo yung mga umikot. Andiyan na Phoenix, ha. Baba na matay, boy, ha. Baba na matay, baba na matay, baba na matay. Baba na matay, boy, baba na matay, baba na matay. Baba na matay, boy, baba na matay, boy, baba na matay. Sige, salpa ko nyo dyan, boy. Bawas yan, boy. Bawas yan. Ba't di ako makabawas? Wala pala tayong damage. Set buff na lang agad, boy. Magastos ngayon. Low SG lang, ha. Wala nang hahabol, ha. Low SG lang, wala nang hahabol. Pabap nga ako, boy. Makabomba ng kill, ha. Phoenix ugsaan na. Ilan na tirang squaller? Macro. Wala na dito, wala na. Macro. Walang build si King Kong. Macro. Ito, boy, oh. Skillan nyo, boy, ha. Walang pupush, boy. Walang pupush, ha. Walang pupush. May MP sa unahan, ha. Skillan nyo lang yung nasa harap, boy. Hindi naman sinabing umatras. Sabi ko, wala lang pupush. Sige, banat pa. Gumuguhit pa. Boy pa si Bulboy ah. Sige, banat pa. Palagpasan may kaya, boy. Sige, Colchera. Ina. Kartehan mo na lang. Self buff, baba kayo dyan sa hagdan, boy, oh. Oh, Clashing pa yan, boy. Clashing pa. Baba sa hagdan, boy. Clashing pa dyan. Clashing pa ba? Tapos paakyat Sige, nung QC. simutin nyo na. Simut na, boy. Akit pa. Akyat pa. Nai-slow ko to sila, oh. And Akit mo, na boy. Phoenix. Akit mo, boy. Akit Ayan, kayo. guys, ayan, Nasaan guys. kayo? Putang ina nyo. Walang umakyat. Tang inang yan. O, tinutukan nyo yung isa. Ang dami sa taas. QC lang lahat, ah. Pabab nga, boy. Pabab. Wait lang, mas paakyat pa lang. Sama mo na MH, tas gala na ako. Pabil nga, boy. Macro. Ito, boy. Cancelin nyo, oh. Nabigla, oh. Tulak nyo, boy. Buhay pa rin. Ang daming Tulak na, sordi oy, sa tulak taas. na. Hayop na yan. Tong ina, Ang daming sordi sa taas. Ano na, boy? Ilis. Tulog yung mga, tulog sila, Biglang tulog. mag-isa. Tulog ang tropa, tulog. Gising mga boy. Ayaw nyo makinig, boy. Ikot na lang kami. Galaw, boy. QC. Nuk ang Phoenix ah. Copy. Huwag kayo matakot, boy. Tangina, mamamatay din naman kayo eh. Lahat ng nasa taas, puro sordi ang puta. Tara, galaw. Kami nga nagpaparang kayo, sumusugod kami. Nuk yata to, ah. Entrance, boy. Macro. Oy, pa MH, wala na akong gold. Oo. Skillan nyo na agad, oh. Putang ina, wala ba kayong cancel? Puro dragon agad. Macro. Sa bagyo boss ha. Pasukin natin. Google, pa MH. Macro. Nasa Trent. G1 boss, Babakal guys, ah. G1. G1 na raw, boy. Nasa G1 na. Ready MP, ah. Main gate, boy. Andiyan na MP, ah. Puta, nirekta agad, oh. Squaller nyo. Nagtago na, oh. Squaller. Nice one. Sige, ubos pa, boy. Sordi, isaksak nyo naman. Nice one. Nice one. Ina, namatay na naman ako.
po, oh. 30 po, ano. Sipuro. Wala naman. Engage po. Ayan po, oh. Slow Ilang pa, oh. piraso lang yan, oh. Slow pa, slow Asan pa, na oh, kayo? slow pa. Oh. Dragonin nyo to, oh. Yun pa, oh. Ayun, Namatay na yung iba. Atras na boy, Angelina Silva boy ah. Ubusin kayo niyan. QC kami ha. QC kami. Atras siya pa QC boy, ubusin kayo niyan. Atras siya pa QC. Atras siya pa QC. Pasakre naman ako boy oh. Pa-MH nga lang, boy. Teka, hindi kaka-MH QC, ka lang. QC, QC. QC. Ayun, Pops na lang ako. 8, 7, 6, Aking walang buff po. 5, 4. Tingnan ko gold, Tommy. Gapang. Okay, antayin natin. Nagalaw. Pabigay ako ba ya? Pakapal. Rate team Ako. ng Phoenix, nasa NN. Rate team. Tara, pasukin na agad yan. Makro. Pasukin na agad yan. Kailangan na to, sila Iris. Tumakbo na ata. Makro. Hitable to boy. Hitable yan. Bagal magsi-skill. Putang inang yan, makro. MP to, boy. Nasa gitna. Squaller ha. Ready squaller boy oh. Pinasok ni PKX tsaka ni Ruin oh. Huwag kayo makatras. Bitawan nyo boy. Bitawan nyo. Nice one. Putang ina nyo. Kailangan mumurahin talaga eh. Macro boy. Pa-DB lane boy. Umiskill kayo pa-DB lane ha. Boy. Huwag kayong tanga dyan sa ano. Okay, balik natin yung mura boy. Kulang sa sermon eh. Joy boy, boss. oh. Sige. Phoenix, papasok ka. Manipis lang to. Nasa Atras gitna. nyo muna pa DB. Iwanan nyo yung mga sordi. Kaya ng mga sordi yan. Atras nyo muna pa DB. Tinula kayo. Ako dito, boy. Palo SG kami boy ha. Palagan nga natin to boy. Palagan nga natin to mga to. Apat lang yan. Nasa likod ako, boy. Piso na lang ako eh. Ako din eh. Cancel ko na. Dos pala tayo. Okay, palagan nyo yan. Ayun sila kapong. Palagan nyo yung Ruin. Kami Tama dinagon na na. boy. Pag ganun kinancel mo tumakbo yung archer, hindi mo maaabutan yan. Maghanap ka na ibang target mo. Sa makapal. Re-MH, boy. kung Low kaya. SG lang. Wait naman sa. Naipit ako sa ano. Low SG Sa lang. hydro. Patikyo nga dito. 5, 4, 3, 2, 1. Tara boy, pa NN boy. Eto nga boy oh. Dragonin nyo na yan oh. Gago. Mali. Macro. Akit tayo boy. Hindi. Macro. Ito boy, tulog boy oh. Tulog, oh. Squaller boy oh. 1. Nice one. Tang ina mo. Pwede palang ganun. Pucha. Kabawi. Okay, tuloy. Tuloy lang. Phoenix coming, ha. Atras tayo pa NN boy, gamit nurse ha. Atras pa Phoenix NN dyan, gamit Phoenix nurse. dyan. Atras pa NN gamit nurse hanggang low SG. Okay, iwanan nyo sa Raymart. Iwanan nyo na yan. Mabubuhay yan. Palagan nga natin to Raymart. Wag na. Atras nyo na boy. Atras nyo na pa low SG boy. Pwede naman palang ganun eh. Palag tayo Push dito ha. Tapos ah. Palag. Palagan nyo. Habulin nyo boy. Hindi sanay sa masikip yan. Akitin nyo. Tanga sa ganyan yan boy. Akitin nyo, sordi. Hindi marunong sa ganyan yan boy. Akitin nyo. Oh. Nice one, kudos. Sila itana sa baba. Di ba magpapainan lang yung mga yan eh. Oh. Pansinin nyo yung sa baba. Wala na, low SG na. Umakyat yung MP pa QC ha. Happy. Umakit daw pa QC boy. Balik tayo sa base natin boy. Saan ang galing to? Saan pinatay tong Ili, Natalie, RTX? Torre. Doon paakyat sa may QC. Bilog QC. Oh. Ginagawa nyo dyan. Magta-torre. Katori kayo. Napa-country. Okay, sumunod dyan. Macro. Doon kaya nasunod kay Tommy. Tangin na nyo, isundan yan. Huwag yung sundan yung Amon boy, tsaka yung Aleria, tsaka yung ay. Huwag yung sundan yan. MP, Mga P5. kasalubong nyo. Tara. Puta, harap, atras nangyari. O, dito lang. O, skill kayo dyan ha. Tapatan, sorry, pasok Pinasok ko na. na, nasa gitna na ako. Nice one. Niniwala naman ako sa'yo, pre. Tangina mo. Okay, banat pa boy. Aray ko. Banat pa. Sige, Tommy. Sige. Panatan natin yung sina Joy boy. Sina Joy boy. Phoenix Phoenix ako na naka-point, oh. Diyan na Phoenix. Okay, dyan lang boy. Yan yung sila magsalpukan. Iskilan nyo lang ng iskilan dyan. Habol na matay. Self-buff, habol na matay boy. Self-buff Ang boy. ina tong sakri na to nakakaasar. Sana all moment. Boom! Putang ina mo. Sige, banat pa boy.
Putik. Saan na yan? Saan yan? Diyan pa rin. Ito pa din. Dito pa rin, G1. Meron C5 C5. Huwag yung pasukin nyo nasa C5 battle ng latte oh. Kung saan naman lalapit yan eh. Andito yung tatlong swordsman, naglalakad. Nice one. Yung Iris oh. Ako nakaka-cancel dyan. Patayin nyo boy. Wala pang BA dyan. Macro. Hindi pa rin patay. Puro miss. Tama na boy. Macro. Kapal. Macro boy. Naka plus 4 pa nakapatay ah. Macro. PMP, C5, C5, ah. PMP, Yan C5. ang MP boy. Sinatigas boy. Skillan nyo na oh. Skillan nyo na agad dyan boy. Macro. Nice one. Pasukin na natin C5 boy. Pasok C5. Puta. Andres sila Wala Macro. kayo MH ah. Happy. Pwede na yan kahit wala. Andiyan na Phoenix boy ha. Andiyan na Phoenix, Phoenix na. boy. Andiyan na Phoenix. Sige, pasukin nyo na boy. Royal Rumble na yan sa loob oh. Sige, pasok pa boy. Uy, salamat. Sige pa. Banat pa. Hindi ako MH makapatay, ako, hayop. Mili. Thank you. Putang ina, miss yan. Nice Tommy. Meron pa C5 Atras tayo after nyo dyan ha. Pakilinis lang yan boy ha. Pakilinis na lang boy. Sinalatay oh. Tsaka yung X oh. Abutan ba? Wag na. Wala na boss. Atras nyo na boy pa QC pa base. Ano, malapit sa base. Papull up naman ulit ako dito. HT kayo dyan boy. Pa-BA din ha. Sabihin din. Tapos gala na ulit ako. Ako din pa BE. Pa BE. Thanks. Galaw boy. Thank you, pre. Scouter MP, C5. May Maritim Phoenix, C5 din. Happy, tara pasok C5. O, paki-BA na agad yan boy. O, paki-BA na agad yan mga yan oh. Nice Wrong two. turn. Macro, wag yan. MP slope. Wave yan. Macro. Anti-phonics. Clashing, Sa balik likod. Balik doon. Clashing boy, ha. Painin yan boy, ha. Painin. Nangyari. Bulin nyo nga yung rated X. Saan nagpunta? Saan yun? Bagsakan. BE, kung may BE. Macro. Silip nga bagsakan boy. Lounge tight dyan eh. Mga latak lang yun nandun kanina. NL lang tayo, NL lang. Sa may NL lang boy, NL lang. May NL lang. May nuclear lang. Macro galaw boy. Ito Masya yung pala. warga. Napiin na tong Kaden ah. Ito boy, skillan nyo na to ulit oh. Skillan nyo na ulit yan boy oh. Papasok naman yan eh. Hindi pa rin namamatay. Balik kayo NN boy. Tama na. Tracket tayo boy Grabe. pala ano. Katore boy. Kapal nung die na talaga. Makapal boy ah. TH clear ah. Wala pa akong sight nila. Happy. Geno clear. Port tayo boy, port tayo. Wala dito yan. Nasa pasi na yan. 8 7 6 5 4 3 2 1 HT agad boy. Tara galaw boy. Boss pa kami. HT lang. HT muna. Tara galaw na. Asan yan Tommy? Ano lang, nag-auto heal lang sa FN ka base. muna boss. FN ka muna boss pa MH lang. Sige, Epen nga raw. Epen daw. Flashing Tara, yan boy oh. Baka pasi boy ah. Pasi. Galaw na. Clashing pa yan. Saan banda boy? Pasi talaga. Promise? Pasi tower Ito talaga. si Joy boy ah. Nasa Torre boy oh. Skillan nyo na boy oh. Pag na boy, dinaya. Bas. Bas daw. Sige mes, ako na bala dyan kay Digoy mes. Doon ka na sa bas mes. Ayu. Ina, ako lang namatay dun. Atras na boy. Pa-slide. Pa-slide tayo boy. Pa-BA muna tayo dito. 40 seconds. 40 seconds na lang. Hindi pa. Raid team FN ng Ew, Phoenix. ew. May ew. Macro galaw. Yung aleria gapang oh. Hindi, ano na slow, na paralyze ako. Raid lang yan. Sige, pwede na yan. Kahit trade lang. Yung Mimis Tingnan nyo tumigil, pabiyain na nito. Wala, hindi pumasok. Layo. Macro. Dito lang. Bumalik ah. Mga mag-unli pass ito ah. Tara galaw boy. Una na agad squaller. Kanan. Tapang nitong mimins na to. Naka-eva kasi yan eh. Tapang talaga. Macro. Flashing boy, baka pasi tower boy. Pasi Passing, tower ano? nga, pasi nga.
Passing nga. Phoenix sa baba. Skill boy. Ito yung mga Car nag-HP, park, oh. pa-R park. Car park daw, boy. Huwag yun na simutin yung mga nasa likod, boy. Doon kayo sa makapalumi skill. Boy. Ayan pa sina Joy Boy, oh. Boy pa rin yan. Itong sinagir na slow ko yan, ha. Yung gear na slow ko yan. Likod, boy. Pansinin Tore yung pa, right team sa likod. Tore pa. Pansinin yung right team ko, no. Number 2. Yung number 2, oh. Umiikot lang sa inyo. Na-slow yan. Patay na. Port na lahat. Port na lahat. Okay, balik natin yung mura. Gumagaling kayo pag namumura FB agad. Teka, nakaiwan ko. Galaw. Pa-upper high tayo naman. Cafe latte, pa 30. Yung mag-isa Copy. lang to. Squatter, unahan agad, ah. Iakit nyo, boy. Kanan. Kaliwa. Sagad pa kaliwa, ah. Sila gear lang to nasa gasolinahan. Skill na dito ka Iris, boy, oh. Sa Iris. Macro. Phoenix Wave, nasa pagkasolinahan. Ikutan kayo, ha. Ikutan kayo. Macro. Ikutan kayo pa base. Phoenix base. Macro. Copy. Macro. May slow yan sina husband, boy, ah. Boy, sinagood husband. Macro, pa-upper high lang, boy. Ito na yung MP, mga salubong. Na-cancel ko. Sige, ubusin nyo na lang. Nice Anxiety, one, wag nice drop ako sa one. gitna. Nice two. Baba na kayo, boy. Baba na kayo. Pupulisin na kayo. Baba na kayo. Port na matay, boy. Bagsakan lang. Bagsakan. Pakibi agad yun, no, yung lilit soon. Okay, wala. Okay, bagsakan lang. Bagsakan MP. HD agad, ah. HD. 7. Macro, 6. 5. Sordi pa, ikutan nyo na. 3. 2. 1. Banat na sordi. Pwede na yan, sordi. Tingin archer. Tara balik. Squaller, paki-squall sa gitna. Skill na, boy, oh. Pwede na yan, boy, oh. Sino pa bibe, oh. Macro, boy. Pa-hydro lane, boy. Hydroline boy, meron oh. pa. Hydro lane, boy. Dito yung mga hitter nila sa hydro lane, boy. Pakisimot. Sina Elrib. Panuk lane, boy. After nyo, boy, ah. Na-slow ko yan, Tommy. Ralph, na-slow ko yan. Sige, ako kay on. Ikaw kay off. Phoenix bagsakan. Dragonin mo na. Nabiin yan. Painin kayo, boy. Wala, Painin na kayo. Painin na. Nice one. FN Phoenix, ha. FN. Happy. NN, boy. Dali, habang wala pang MP. NN. Number 2. Mga FN yan, namatay. Mga FN yan. FN. Ay, NN. Hindi FN. Gen daw, boy, ah. Macro, boy. Palo SG nga yung namatay. Papasukin tayo, ah. Palo SG Nagpaiwan pa yung mga tropa. Upper high daw. Anxiety. Natsagaan mo, ah. Baba. Mes, nakakarami ka ba? 5, 4, 3, 2, 1. Tara, galaw. Tommy, scout. Konti lang to sa bagsakan na MP. Latak. Hitable na yan. Hitable. Oh, skill na, ah. Lilit, ah. 1. Macro. Pa-hydro Pero lane, boy. hitable din yan, ha. Slow mo nga. Hindi ko pa abot. Hawak IC, ah. Yung off na lang, boy. Yung off. Naslow ko yan. Yung likod, ah. Yung mga nauhuli, tignan nyo yung likod, ah. Macro. Phoenix, Ito, boy, oh. 30. Sige, pasukin nyo na, boy. Pinasok ko na. Pakaliwa tayo, boy. Likod MP. Likod MP. Macro, pakaliwa tayo. May mga tumigil dun sa ano. Macro. Dito lang. Pa-image kami dito. Natalie, ang layo mo. Nasa kabila ako. Nasa... MP30. Macro. Push tayo. Pasabungan, boy. Yung mga naiwan, oh. Bumaba sa gen. Yung mga naiwan. Walang audition, ha. Pakapal. Nagpa-gen. Walang audition. 3, 2, 1, tara baba. Sige, March. Dire-diretso mo na. Para hindi ka may splashan. Hawak IC, ha. Latak MP likod natin, ha. Galing dyan. Copy. May slow ko to, ha. Pakidragon na lang, boy, ha. Uy, May slow ko cancel. yan. Yung sinadam, pansinin nyo yung sinadam, boy. Yung mga galing sa taas, babalik na, boy. Pakisilip. Low SG lang tayo. Low MP lang tayo, ha. Low MP lang, boy. O, May pull back tumatragon dito. sa gilid nyo. Ayun, oh. Yung Phoenix to Yung war ka na sa TN, boss, ha. Copy. Macro, trust tayo pa TN, boy. Bitaw agad ang dragon, ha. Aabutan TH yan, ha. lane clear. Copy. Aabutan yan. Abot ni Kapo. Abot din natin yan. Macro, patiin na, boy. Wala na ko MH. Self up na lang kami, dali.
5, 4, 3, 2, 1. Macro galaw. Yeah, DB clear, DB clear. Happy, galaw. Ito boy yung mga kupal oh. Na-slow kayo parehas ha. Pakidrago na boy, tutok nyo dun kay husband. MP clear, baka nagpa-fast ulit. Happy. Oh, nagmi-miss sa husband. Puta na kayo ba ba Tagal bang yun? matay doon? Macro boy. Tong tres boy, gapang oh. Tulog! Tulog boy. Yung Joy boy umiikot oh. Mukhang tanga oh. Nagpa-nurse mag-isa oh. Sige boy. Sige, ubusin nyo boy. Ubusin nyo yan. Likod na. Pa-epen boy. Pa-epen kayo. Yung pain boy nasa likod Baba ah. ulit, Naslow ko yung pain, naslow ko yan, nakaslow MP, yan. nandiyan na MP. Nandiyan na MP ah. Ba't kasi nag-akyatan? Babain nyo boy ah, nasa FN side boy ah. Pwede nyo palagan ah. O kung di kaya mag-port na kayo boy. Nice one. Port tayo ng matay, habol tayo boy, habol tayo. Ayos ako. Habol sa Tapos pa namatay rin, ah. boy. Okay. Habol sa namatay boy. Yeah, Hydro Lane clashing, Hydro Lane clashing. Copy. Kaya ano nga ako? Masakri. To. Hit lang kayo nito ni Stan no. Dragonin mo na. Hydro Lane Phoenix. Happy. Palag kayo boy. Wala na pala, Ang basag ina na. matras. Tayo na lang. Matras sa tropa. Sinatras sila. Wala na tropa. Low SG. Pull up naman agad. Pati H Lane Phoenix. Copy. Sakit lang. Wait lang boy, nagbe-vape pa ako. Tara galaw. Saan mo nakita yung Phoenix? H Lane kanina last game. Macro. Latak lang tong FN na iba. TN daw. Phoenix bagsakan, meron ha. Macro, Meron. 8, 7, galaw, 6, 5, macro, Pabutas Phoenix. 3, 2, 1 macro kanan boy. Ang pinatay to si Mes. Mes ang pinatay. Hydro Lane, FN Phoenix, pre, macro. FN pre. FN. Hydro Lane MP nahabol ako. Macro sa mo dinala boy. Ito boy, oh, Nagba, pa-NN nata, pa-NN last scene. Happy. Ayun Yan, na. dragonin nyo na kasi agad boy. Dragonin nyo na oh. O tutok nyo dyan sa gear 5 boy. Tutok nyo lang dyan sa gear 5. Phoenix Hydro Lane. IC boy oh, IC ah. Pasok yung skill ng Troray no. Puta, kitang-kita yung amon na sa likod oh. MP, papushayin nyo, Boy, nasa papushayin likod nyo mo, MP. Galing upper high. Galing upper high daw boy. Buhay po Buti yung pa yung Joy full Boy. boys tsaka PKXX sumasagad eh. Ah, Wala Diyan na MP ah. Bagsakan Pakita tayo mo, boy. Ili. Ay bagsakan, low SG, sorry, low SG. Ili, wag mo kayo reso. MP pa DB Lane. At Ibi, hindi ako malusot, boss. Low SG lang, Okay mag-save lang. kayo. 8, 7, 6, MP Wave, pati H Lane. happy, 6, Dito si Gearboss sa may Mickey Mouse. Oh. happy. Ano mo siya dyan? Bagsakan, clashing. O, clashing daw, bagsakan, macro. Wala naman eh. Macro, Naiuto Naiuto tatlo sila. Sabay, Pa-next lane yung ibang MP. Pa-kotse pala. Kanan, yung kanan. ibang MP ah. Kanan boy ah. Nasa TH to boy. 3 to kontra push. Last scene yung mga yan, yung mga latak FN na. Last Ito oh. scene. Nice one. Puta, hindi pa namatay. Saan to? Last scene FN yun, yung mga latak. Happy galaw boy. Galaw. Pinatay. Pabagsakan na agedaan boy, pabagsakan boy. Baka knock na to boy, baka knock na. So contest ng Tori yun eh. Diba lamang sa kill? So contest nga ng Tori yan, lumalamang sila eh. Pakapal. 3. Una na squaller. 2. Inaantay ko lang yung mga sordi. 1. Tara push. Matanipis na nito. So, not. Man, macro. Dito lang. Dito lang. Image lang. Okay, C5 clear. Macro port tayo boy, port tayo. Port. Okay, port kayo, PHT mag-end agad, na PHT agad. 8, 7, 6, 5, Manok Lane, PHT agad, MP, 4, attack. 3. Macro. Wala. Macro, Clear yung TH yan. Kita bulayin si Pabibi oh. Pwedeng DOD na agad dyan boy, mabibilis lang oh. Macro, ito boy, sige oh. TH nga. Port side clashing. Dalawa Port side daw boy, port side. Sila Joy Boy nasa port side oh. May Phoenix Banat sa pa likod. boy, tumagos oh. Patay.
Butas boy, pabutas boy, pabutas kayo boy. Pabutas kayo. Oh, Tulak nyo na sa low EP boy, bawas yan. Si Mimin so tabang oh. Nag-iw sa akin. Paki-BA nyo naman. Tsaka yung throw Rhino, yung throw. Macro boy, low SG lahat boy. Yung mga walang buff, self buff. TH boy. 4 minutes, Contest 4 natin dali minutes. para dito. Sige, tambayin natin to. Tapang Sige, mo ah. Saan kayo? TH boy. TN yan. Pabalik ka. Latak ng Phoenix na sa TH lane na. Nagbagsakan. PMH Nag-guard sa tsaka bagsakan. BA. Copy. MP yan. May mga MP sa butas. Phoenix. Copy. Galaw. Pabiya ko. Galaw. Padibi tayo, boy. Atras na. Wala. Macro. Clear bagsaan. Makapal. 3 to ang push boy, patore, boy. Nasa MP Torre, Torre TH. Ito Hawak lang. 1 boy, 1. Bitaw na lang 1 boy, bitaw na lang 1. Ito boy, yung mga hitter nila nandito boy, sa may slope side boy, oh. Sa may slope side. Masakre ako pag kaya. Ang ina, paano ko natutuwa? Okay, banat pa boy. Pansinin nyo nga to boy, oh. Sinaka sa Wait, Torre boy, nakamatay. nag-iiwo, sinakara boy, oh. Tay na. Boy, Pasakit. balik kayo pa Torre, ah. Balik kayo pa Torre, may Phoenix Nice na, ah. Balik kayo pa Torre, boy, balik kayo pa Torre. Madami kaming namatay ah, madami kaming namatay. Copy, mid bridge na, 5, MH. Taragalaw boy, macro. Hitter bomba, kaliwa. Ares. Site mo boy. Ares lata Phoenix. Pwede na to, si Jobert to, yung Iris oh. Macro boy. Pati lane. Macro boy. Kami. Pa-open boy, magka-clash dito boy. Nagka-clash dito pa slope. Mag-slope, sa may pa-slope boy, nagka-clash boy, sa may pa-slope. Labo-labo sila boy, oh, yung sa may slope nga muna tayo. Nice 1. Nice 3. Nice 10. Yung Silva Soldic nasa likod. Sa taas nakacancel ko. na. May mga MP pa dito. Sa likod, MP sa Happy. likod. Epen tayo boy. Epen Iskila mo na yung Aleria. Nice 2. Pa-Epen boy. AZL. Yung Gold Digger nag-iiwo. Atras na. Pa-Epen tayo boy. Naiyo to Port ha, na namatay. naiyo. Happy, port na namatay. Pabagsakan tayo. Hydro lane. 8 7 6 5 4 3. Pa-MH nga bombs. Repeat. Thanks. Dodon. Yun yan oh, yung Silva oh, Tragalaw boy. Nakaslow tong Silva. MPFN. Pushing. Boy, Epen boy. PKX. Boy, akit nyo dito nga hitter, pengi hitter dito. Team mga hitter nila dito na pwesto. Nice 2. Nice 10. Ay, Nice Okay, one. banat pa dyan boy. Walang Okay. Inglisan boy. Ayoko. Pagpatay lang, walang fuck. Intro right boy, intro boy. Epen clashing pa, habol na Epen pa, matay boy boys. ah. Sige boy, pumipreheat pa. Sila Joy boy nasa gitna na oh. Skillan nyo, nice 2. HT nga, Ili, pasakre ko, eto, patay na. Ina. Pabagsakan na kayo boy, Aldihin kayo dyan, anxiety, bagsakan na kayo. Port na Flashing matay pa rin na basta. boy. Flashing pa Port rin. na matay, dali. Pasok. Port na matay. Kaya HT ako ah. 8, macro. Ay, wait lang, mas 7, pupunta pa lang ako. 6, nakapu. 5, Defend pa rin, sakre na defend lang. pa 2, 1, hitable kayo dyan boy. Kami ang hindi. Skillan nyo yan boy oh. Ito na iupa. Padibilin tayo boy, yung mga hindi pa hitable, padibilin boy. Oh, hitable na rin tayo boy, hitable na rin tayo. Balik boy sa bagsakan boy, clashing boy, bagsakan. Bagsakan oh, ito sinadam oh. Bago Pa-NN boy, di nyo kina-ansel yun. Pa-NN po, 35 seconds. Pa-NN po, nice one anxiety. Ubusin mo na dyan, huwag ka nang umalis dyan. Huwag ka na magpalakad-lakad, umiskill ka na lang ng umiskill. Okay, port na matay, freestyle pa. Naabot pa? Wala na, 10 seconds. Abot yan. Saan pa yan boy? Saan yan? Bagsakan pa? Bagsakan. Sa akin pa rin. Takot na mo. Bulag pa, hayop. GG. 39 putang lang yan.
Lugi tayo sa damage, kaya Mga patanga-tanga. 23 lang Puta. ako. Gago, tignan yung lamang natin. 22. Ito, 400. Tangina ano nga kayo, boy? Tangina, nasa kanila na yung ano ah. Wala na sa atin yung multi ah. Ganyan pa rin yung score ah. Nasaan? Nasa Phoenix ah. Sa Phoenix. Boss, wag mo na. Pagtapos na lang ng event. Dinudurog tayo sa CW eh. Mamaya ano pag perso kita mamaya ano. Putang na kanina nagwasakan yung dalawang volley ko puta. Takbo ko pa baba eh. Sugatan tuloy yung isa puta. Nice G-Boy, nice G-Boy. Nice Gion. Sige ah, balik natin yung mura sa TW. Gumagaling kayo pag namumura eh. EM panalo MP ba't walang medal? Gumagalaw ah. Ano daw?